Te ono o Whiti-ā-naunau. Koinei te marama e rangona ai te kaha o te raumati, i puta ai te kōrero, Whiringa-ā-rangi, kua tau te raumati, kua kaha te rā. He whetū a Whiti-ā-naunau, ka mahuta ake i te ata i te takiwa o te Noema me te Tīhema hei tohu i te marama tuaono o te tau Māori. Hei te marama o Whiringārangi, kua pua te mānihi, te mārūrū, te tūrutu, te rēua, te rērēwai me te perei. Koinei anō te wā e matomato ai te tipu a ngā māra. Koinei te wā e kite ai te tūī e whaiwhai ana i ētahi atu manu i te rākau e hua ana, e pua ana. Ka rere ki runga ake i te kāuru rākau, Katahi ka rere tūpou iho me te ketekete anō. Ko te pukumahi te karawhiu a te Māori o mua i te Whiringa-ā-rangi. Ko te naki māra te mahi, ko te whāinu i ngā kai, ko te āta tiaki i ngā māra, ko te hī ika. I ēnei rā, ko tā tātou i te raumati, he hararei, he whakanui i te Kirihimete me te Tau Hou Pākehā. Engari anō ngā tīpuna o Ngāi Māori. Ko te raumati kei waenganui o te tau. Ko te wā e heke ai te werawera ki te pukumahi. Ko tā te Māori i te raumati he whakariterite mō ngā rā o te makariri.